Şampiyonun menajeri Tansel Başaran var. Şampiyon. Hazırsan salalım bandajını. Şampiyon yakında çok önemli uluslararası bir karşılaşmaya çıkacak ve bu maç öncesinde acaba WBC öncesi bir antrenman maçı diyebilir miyiz? Antrenman demek haksızlık olur ama şampiyonun fazla zorlanmayacağını düşünüyorum. Tabii rakibi de küçümsenmeyecek kadar iyi bir boksör. Henüz mağlubiyeti yok. Artvinliler boksörüne çok güveniyorlar. Baksanıza geldiklerinden beri bir an olsun susmadılar. Doğal hemşerileri güvenecekler tabii. Rakibimizin çok güzel bir lakabı var, Kafkas. Ve bundan sonra da hep böyle anılacak. Şampiyon biziz ve öyle kalacağız diyorsunuz. Kesinlikle. Evet sevgili izleyiciler. Bol şanslar. Beyler. Ahmet Nuroğlu'nu kim indirdi? Sen. Nizam Şanlı'yı kim yendi? Sen. Bektaş'ı, Veli'yi, Zeki'yi... Yenilmez ulan bu adam dedikleri Gürcü Selim'i kim indirdi? Sen. Sen kimsin? Sen Kafkas'sın. Kafkas! Oraya çık. Her şeyi unut. Ama bunu unutma. Sen Kafkas'sın. Bildiğin en iyi şeyi yap. Ayakta kal. Korkma. Yaman Hoca yoksa zafer burada. Şşt. İşte gerçek zafer. Gerçek zafer seni çağırıyor. Bir de Kafkas'ım. Ya Allah! Baba. Kafkas, bu maça çıkmayacaksın. Çıkar hadi beni, hadi. Hocam, baba. Adam maça çıkıyor şimdi. Sen karışma. Bana bak. Eğer bu maça çıkarsan sana hakkımı helal etmem. Baba, şampiyonluk maçı bu. Hocam, bu paraya ne kadar çok ihtiyacımız var biliyorsun. Yapma. Fırat, ne zamandan beri para pul için ringe çıkar olduk ha? Bak, bu rapora bak. Eğer sen bu rapora rağmen bu maça çıkarsan... beni unut çocuk. Hadi. Hadi. Değerli spor severler, muhteşem bir boks maçı için Artvin Spor Salonu'na hepiniz hoş geldiniz.
beklediğiniz an geldi, çattı. Şimdi her iki boksörü ringe davet etme zamanı. Önce kırmızı köşede Fırat Bölükbaşı! Mavi köşede Necdet Supi Özel. Önce defans. Necdet Supi Özel. Önce kırmızı köşede 1.90 boyunda 91 kilogram ağırlığında bugüne kadar 10 maç yaptı, tamamını kazandı, hepsinde knockout etti rakiplerini. Beyaz şeritli sarı şortuyla ringi rakibine dar edecek mi acaba? O bir Artvinli, namı diğer Kafkas. Ve rakibi mavi köşede 1.85 boyunda 90 kilogram ağırlığında bugüne kadar kariyerinde 35 maç yaptı, tamamını kazandı, tam 22 kez knockout etti rakiplerini. O bir Avrupa ve Dünya şampiyonu, 2 altın kemer sahibi, o bir şampiyon Necdet Supi Özel. Bakalım gecenin kazananı kim olacak? Merakla bekleyeceğiz. Artık çok az bir süre kaldı. Heyecanlı bir bekleyiş hakim. Necdet Supi Özel'in köşesinde kalabalık bir ekip görüyoruz. Fırat Bölükbaşı'nın köşesinde ise sadece bir kişi var sevgili izleyiciler. Sanırım antrenör onu bu maçta yalnız bıraktı. İşte çok zor. Gong sesiyle beraber müsabaka başlıyor. Aferin oğlum. Çık oradan, çık. Güzel. Gez. Vur. Aferin be. Hadi. Koru kendini. Aferin be. Kolla bitir işini. Necdet Supi bastırıyor. Sert vuruyor. Çok sert yumruklar istiyoruz. Fırat köşeye sıkıştı. İlk roundu çıkaramayacak gibi sevgili izleyiciler.
sağ sol yumruklar. Sollu. Vur. Ve birinci round sona erdi. Köşelerine geçiyor boksörler. Köşeye girme anladın mı? Bırak üstüne gelsin tamam mı? Üstüne gelsin bırak. Hadi. Kafkas. Hadi. Çok teknik. Birinci roundda iki boksör de birbirini şöyle bir taktı ve şimdi ikinci round başlamak üzere. Heyecanlı bir round bekliyor bizi yine. Gong sesiyle birlikte ikinci round başlıyor. Necdet Supi sol direk hemen karşılık verdi Fırat. Hadi abi. Necdet Supi'den. Çık oradan. Gir sağa gir. Güzel. Çık oradan. Çık. Müsabaka heyecanlı bir şekilde devam ediyor. Taş kaç. Aferin be. İkinci roundda yine ortada gidiyor maç. Üçüncü rounddayız sevgili izleyiciler. Çık oradan. Necdet Supi'nin sol yumrukları müthiş bir üstün geldi. Sol vuruyor Necdet Supi. Bir sağ. Fotoğraf çektirme. Aparkat. Alo. Tamam. Tamam. Ne oldu buna? Kafkas. Kafkas kalk. Kalk. Oğlum için kalk. Güneş geliyor güneş. Kafkas kalk. Oğlum için kalk. Kalk. Yedi. 8. Rahat. İyi misin? Hadi. Bak. Stop. Eylül hastanede mi? Hastane iyi. Eylül iyi mi? Zafer Eylül iyi. Güneş doğuyor. Şunu köşeye çek. Sağ mühürü yapıştır. Hastane yetiştirin. Şunu al. Kafkas.
Eylül! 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 Dur Eylül. Eylül bak buradayım. Buradayım, yanındayım hayatım bak. Bak söz verdiğim gibi geldim işte. Fırat oğlumuz geliyor. Evet oğlumuz geliyor. Yakında 3 kişi olacağız. Birlikte geleceğiz doğuma bak. Söz verdiğim gibi yetiştim aşkım. Hissediyor musun? Son maçtı. Son maçta. Biz kazandık değil mi? Biz kazandık. Biz kazandık aşkım. Hadi daha fazla yorma kendini. Nasılsa konuşacağız. Tamam mı? Yorma kendini. Hadi gidelim. Maalesef Fırat, seni alamayacağız. Niye hocam? Konuşmuştuk bunu sizinle. Birlikte girecektik doğuma. Öyle konuşmuştuk. Bebeği sezaryenle almak zorundayız. Sezaryenle mi? Hocam. Fırat, Eylül'ü mi? söz ver bana. Bir daha maça çıkmayacaksın. Bir daha o eldivenleri giymeyeceksin. Söz ver. Sana söz veriyorum. Bir daha eldivenlere girmeyeceğim. Söz. Bir daha eldivenleri takmayacağım aşkım. Bir daha maça çıkmayacağım. Merak etme. Bir daha maça çıkmayacağım. Söz veriyorum aşkım. Seni burada bekleyeceğim. Birlikte göreceğiz güneşimizi. Tamam mı? Eylül. Seni her şeyden çok seviyorum aşkım. Bunu asla unutma, tamam mı? Sakın aklından çıkarma aşkım. Fırat, ne yaptın? Görebildin mi yengeyi? Oğlum acil bir durum varmış. Ameliyata aldılar kızı. Sezaryen olacakmış. Ya tamam abi takma sen kafana. Hiç endişe etme. Abi bütün bebekler sezaryenle doğuyor zaten. Ama normal doğum olacaktı oğlum. Yok bir şey olmaz takma kafana sen. Abi şey yapalım mı? Gel bir aşağı inelim seninle. He? Şu senin yaralara da baksınlar, bir pansuman yapsınlar. İyiyim ben, iyiyim. Abi yengem çıkınca bak ameliyattan böyle görmesin seni. İyiyim. Şampiyon nasıl? Hakikaten şey yapalım, bir inelim de şu yaralarına baksınlar senin hadi. Zafer şampiyon nasıl? Ha? Hangi hastanede? Adamı zaten revire götürürken sinirle götürdüler biliyorsun. Evet. Biliyorum, adamın durumu kötüydü oğlum, gördüm. İşte odaya alınca adama kalbi durmuş. Masaj yapmışlar. Zafer ne diyorsun oğlum? Ama geri dönmemiş yani. Zafer uzatma oğlum, anlatsana ne olmuş adama? Ölmüş. Zafer. Ambulans gelmeden ölmüş. Gitme gitme yanarım yerden gönül sayarım. Gitme gitme yanarım yerden gönül sayarım. Yedip gelip bakmazsan da çırak gibi yanarım. Yedip gelip bakmazsan da çırak gibi yanarım. Yetme sevdum yetme da dünya gel uzar beni. Şu deliye söyle bıraksın çocuğu. Mücella da alıp eve götürsün. Helak oldu zamanla. Bırakın.
Bebek perişan oldu ya. Bu Cella'ya versek mi? Aşkım, düşünsene. Bu kapıdan 2 kişi çıkıp 3 kişi döneceğiz. Oğluşumuzu evine getireceğiz. Burada uyuyacak, yanımızda. Düşünebiliyor musun? Yüzünü bırakmayacak mısın? Ya bu maçta yanımda yoksun. Bari varlığını hissedeyim. Ay saçmalama. Kaybedersin yüzüğünü. Ya asıl sen saçmalama. Ben ne bu maçı ne de yüzüğü kaybetmeyeceğim, merak etme. Seni çok sevdim aslanım, tamam mı? Baba fil demiş ki oğluna, oğlum sen niye bu kadar inatçısın? İnat etme, gel gidelim demiş senle. Sonra anne fil gelmiş. Ne oldu oğlum? Ne oldu Güneş'im? İyi misin babacığım? Ha? Uyumadın mı babişkom? Ha? Ne oldu? Masalı mı beğenmedin yoksa? Uyumadın mı sen? Bükme dudağını, bükme. Oh. Hadi oğlum biraz uyu be. Hiç uyumadın bugün. Ha? Karnın mı aç? Ne gülüyorsun be? Sen bana mı fıkra mı anlatayım sana? Fıkra mı anlatayım oğlum sen? Allah, ütü yandı. Ütü yandı Güneş. Güneş yandı, ütü yandı. Güneş oğlum yaktık lan. Yaktık, gene yaktık, ütüyü yaktık. Oğlum gene yaktık. Yok ben bu işi beceremiyorum oğlum, yok. Bak, bir elbiseni daha kaybettik. Ama bir toz bezi daha kazandık oğlum bak. Atmadın da. Ne oldu be? Evet babacığım. Ne baba mı? Baba mı dedin sen? Hadi bakalım, al bakayım. Hadi oğlum son bir tane, son bir lokma. Hadi al bakayım. Al. Oğlum onu değil, bak bunu ye, gel bak. Aferin, çıkart bakayım ayakları. Koyun meler, kuzu meler, sular hendeğinde dolar. Ağlayanlar bir gün güler. Gamlanma gönül, gamlanma. Gamlanma gönül, gamlanma.
Güneş oğlum. Oğlum iyi misin? Var mı? Güneş. Güneş aç gözlerini oğlum. Güneş duyuyor musun beni oğlum? Güneş. Ambulans. Ambulans çağırın. Oğlum duyuyor musun beni Güneş? Oğlum. Faruk abi, FMF Eylül'de de vardı. Ama hiç böyle bilincini kaybettiğini görmemiştim ben. Ne oluyor abi? FMF beklediğimizden daha hızlı ilerliyor Fırat. Ama ben ilaçlarını hiç aksatmıyorum ki. Hatta ben ilaçlarını aksatmayayım diye sağ olsun eczacı Şefik Hanım önceden sipariş veriyor. Benim önümdeki tahlillere göre artık ilaçla tedavi edilemeyecek düzeyde. Abi bir şey söyle ne bileyim. Yani şunu yap, kurtulacak da yapayım. Ne diyorsan yapayım. Hastalık böbrekleri tamamen sarmış durumda. Annesini diyalize sokmuştuk. Yani bir süre iyi gelmişti. Ne bileyim. İkisi bambaşka durumlar Fırat. Diyaliz hatta böbrek nakli dahi çözüm olmayacaktır. Belki kök hücre nakli ama o da kesin çözüm değil. Hiçbir umut yok mu abi? Bir şey söyle, gözünü seveyim. FMF uzmanlık isteyen bir hastalık. Yani burada bizim yapacaklarımız da, hastanenin imkanları da kısıtlı. İstanbul'da bu konunun uzmanı bir doktor var, Profesör Ahmet Hilmi Adıtek. İstersen Güneş'i bir ona göster. Ben de onu ararım, telefonla durumu izah ederim. Yalnız tedarikli git derim, yanında olabildiğince para olsun. Ama bugüne kadar ilaçlarının tedavisini hep sigorta karşılamıştı. İlacını karşılar. Ama tedavi ücretleri, onca tetkik çok yüklü tutabilir. O yüzden tedarikli git derim. Anladım abi. Baba. Heh. Yoruldum biraz. Yoruldun mu? Bazen insanlar çok yatmaktan da yorulur biliyor musun? Şimdi evde yatar uyursun. O kadar ağlıyordun profesörü kaybettim diye. Bak nasıl koşa koşa geldi ziyaretine. Kendi gelmedi ki. Ali amca getirdi biliyorum. Yok ya. Ali amcaya yolu kim tarif etti? Profesör mü? Bilmiyor ki ama o burayı. Bilmez olur mu? En yakışıklı arkadaşının doğduğu hastane. Nasıl bilmesin? Annem kaldığım hastanede öldü. Biliyordur tabii. Güneş. Annen o hastanede ölmedi oğlum. Nasıl yani? Annen o hastanede bir kumruya dönüştü. Ne? Evet. Küçücük bir kumruya dönüştü orada. Hem de tam senin doğduğun gün. Kumru ne biliyor musun? O ne? Böyle bir çeşit kuş. Güvercin gibi. Güvercin mi? Hı hı. Güvercinleri ben hiç sevmiyorum. Kafamıza kaka yapıyor. Ama bak bu çok daha güzel, bambaşka. Hem hiçbir zaman yalnız dolaşmazlar. Hep aileleriyle gezerler. Ama biz buradayız. Annem yalnız mı yani? Şimdilik. Bir süre sonra biz de yanına gideceğiz onun. Biz de mi kumru olacağız? Evet, biz de kumru olacağız. Hadi bakalım. Ben kartal olmak istiyorum. Kafkas kartalı. Allah Allah. Kafkas kartalı olacaksın öyle mi? Evet. O zaman hadi bakalım Kafkas kartalı. Aç şu kollarını, uçmaya başla artık. Hadi bakalım. Nereye götüreceksin bizi? İstanbul'a. Hadi o zaman gidelim. Heh, burası. Çıkar bakalım çantanı. Ver bakayım. Gel bakalım oğlum, gel. Bak oğlum bak. Dışarıda herkes seni bekliyor uğurlamak için.
Niye ki? Buradaki hiç kimseyi tanımıyoruz biz. Neden bekliyorlar? Ya ama burada adettir. Herkes güneş batarken el sallar. Güneş batarken mi? Evet. Sen de güneşsin ya. İşte seni uğurlayacaklar. Yalancı. Ne? Yalancı mı? Gel. Gel kendi gözlerinle gör. Gel bakalım. Bak. Gerçekten baba, el sallıyorlar. Ya sen de el salla. Profesör de el sallasın. En yakın arkadaşın o da el sallasın tabii. Kim oğlum bu çocuk? Niye el sallıyoruz? Ne bileyim oğlum. Adam biri gelip rica etti. Oğlum el sallayabilir misiniz diye. Ben de sallıyorum. Boş ver salla hadi. Kolun kopar salla. Tamam lan sallıyorum işte. Amcasının bir tanesi. Şuna bak ya, aslan parçası. Kocaman adam oldu be. Sen biliyor musun? Ben seni en son gördüğümde sen böyle bir kundağın içinde ufacık bir şeydin ya. Ben resimlerine bakarak seviyordum seni. Gelseydin o zaman niye gelmedin? Ay ben dedim hep gidelim diye ama kardeşim bir türlü izin alamadı patronundan. Ne var? Yalan mı? Aman korkak bu korkak. Vallahi sünepe oldu çıktı İstanbullarda. Canımdan bezdim yeminle Fırat. Ay sizi geçtim kendi anamı babamı görmeye bile gelemiyorum kaç zamandır. Ay haftanın 7 günü çalışıyorum ben. Elde ne var? Hiç. İstanbul öyle Artvinlere falan benzemiyor Fırat Efendi. Böyle sünger gibi insanın varını yoğunu emer. Aha böyle posasını çıkarıverir adamın önüne. Mücella, biraz ayıp olmuyor mu? Posası falan, hı? Ama ne var? Gözü var görüyor çocuk. Ben desem ne demesem ne. Posa ne baba? Oğlum. Ay amcan işte oğlum amca. Bak da gör. Bak posta böyle meyvelerin suya alınmış hali. Çok tatlı bir şey, çok tatlı. Aynı amcan gibi. Ya çok tatlı çok. Anne niye gelmedi senin? Şşt, onun annesi öldü. Anne ya bir şey söyle şuna. Anne onun annesi ölmedi mi? Tamam, kes. Dön önüne yemeğini ye, hadi bakayım. Baba nerede yatacağız biz? Oğlum çok açım diyordun. Uykum geldi biraz. Hadi bak şu yemeği bitir. Ondan sonra yatarız. Hadi. Aman zorlama canım. Belki yemekleri beğenmemiştir. Abi, siz bu akşam çocukların odasında kalırsınız, olur mu? Güneş de Tolunay'ın yatağında yatar bu akşamlık. Arka odayı hazırladım ben. Yastığı yorganı da oraya koydum. Sen bir güzel divanı açar hazırlarsın. Baba oğul koyun koyuna orada yatarlar. Ay Fırat'cığım kusura bakma çocukların yatağı çok yüksek. Şimdi seninki hasta yazık yavrucak düşer falan. Ben ondan korkuyorum. Ben yatağınızı yapayım abi. Tamam ben hallederim. Sen telaşlanma. Hadi oğlum kalk yatağımıza gidelim hadi. Masalda okur musun? Okurum tabii okumaz mıyım? Hadi gel. Ellerine sağlık çok güzel olmuş. Hadi bakalım iyi geceler de. İyi geceler. İyi geceler. Yavrum siz niye ikide bir anne lafını açıp duruyorsunuz? He? Merak etti sordu çocuk ne var bunda? Mücella. Hiç konuşma. Hem suçlusun hem güçlü. Sardın başımıza bunları bir de şimdi laf mı ediyorsun utanmadan? Konuşma da yemeğini ye. Siz de yiyin. Güneş rüzgarın güç gösterisinden pek etkilenmişe benzemiyormuş. Hemen bulutun arkasından çıkıp tüm gücüyle gülümsemiş yaşlı adama. Hava bir anda o kadar ısınmış ki yaşlı adam hemen terini silerek paltosunu çıkarmış. Böylelikle rüzgar ve güneş arasındaki yarışı güneş kazanmış. Ve eski dostu rüzgara dönerek nazik ve dostça davranmak şiddet ve güç gösterisinden her zaman çok daha etkilidir demiş.
Sabır. İnsanın sevmediği ot burnunun dibinde bitermiş diye boşuna dememişler zaten. Ya karısı öldükten sonra bu ikisi başımıza kalmasın diye baba toprağını bırakıp İstanbullulara kaçtı. Ay burada da gelip vurdular bizi. Delireceğim. Mücella yapma gözümü seveyim ya. Ya ne zararları var bize? Abim benim ya, öz abim. Ne yapayım Mücella şimdi karşısına geçeyim de abi sen git bu evden mi diyeyim? Çocuğun durumu orada da biliyorsun. Yazıktır, günahtır ya. Allah Allah ya. Yazıksa bana da yazık. Ya sabahtan akşama kadar o fabrikada anamdan emdiğim süt burnumdan geliyor benim. Ya şöyle akşam evime gelip rahat rahat ayaklarımı uzatacakken şimdi senin abinin hasta olduğuna bakıcılık mı edeceğim ben? Mücella yavaş ne olursun ya. Bana duyacaklar ya. Duyarlarsa duysunlar. Azıcık sabret ya. Ya biliyorsun bak abimin bize çok faydası dokundu. Kızım ben yetimhanedeyken abim koruyup kolladı beni ya. Ha, düğünümüzü onun sayesinde yaptık. Biz bu evi onun sayesinde aldık Mücella biliyorsun. Bana bak, sana söylüyorum. Oğluma hasta karısına bakıcılık yaparak ödedim o paranın diyetini ben Serhat Bey. Hiç kusura bakma. Ya yemeklerini ben yaptım, bulaşıklarını ben yıkadım. Gündelikçi gibi evlerinde temizliğe gittim be, yetmedi mi? Mücella. Topu 2 defa gittik birlikte yardım etmek için. Mübalağa etme lütfen ya. Tüh, nankör. Baba, Oğlum sen uyumadın mı? evimize gidelim ne olur. Ben burayı hiç sevmedim. Ben biliyorum. Yarın öbür gün yatalak kaldığında o çocuk altını yine bu garip Mücella'ya temizletecekler. Biliyorum başıma gelecekleri. Mübalağa etme Mücella'ymış. Allah'ını seversen söyleme şöyle şeyler. İnşallah iyileşecek o çocuk. Ben anlamam. Git konuş. Yarından tezi yok, kendilerine kalacak başka yer bulsunlar. Mücella. Lafımı ikiletme Serhat. Ya Mücella. Serhat. Abi. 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 Tek bir hesap var. Acılara garip kendini buldun. Sandığın aşkta hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin. Ortama baktın tek bir hesap var. Acılara garip kendini buldun. Sandığın aşkta hep bir tokat var.